l'adresse l'email-nneɣ. Yerna ur nesɛedday ara tagnit-agi bac ad ken-ncekker ddeqs, ddeqs ɣef leɛnaya akked azal i d-terram i nnuba-agi, d ayen i d-yettbanen deg uṭuqqet n sswalat-nwen, deg yimseqsiyen-nwen, yerna ḥetta berra tmurt, wayagi-nni yeṭṭuqqet, d ayen aɣ-yeǧǧen ad nefreḥ i lǧiha, d ayen aɣ-yeǧǧen ad neḍleb i Sidi Ṛebbi subḥanahu ad aɣ-d-yefk nniya d lixlaṣ bac ad nqeddem ar zdat, yerna ad nernu afud i leqdic n tussna bac lmenfɛa-agi yessenfɛen lɛamma, lɣaci, ad tkemmel daymen d aqeddim ar zdat. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, nnuba-agi n wass-agi-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k. بارك الله فيك، السلام عليكم الحاج. Ass-agi, gar sswalat imezwura i d-yessawḍen, yiwen n gma-tneɣ iseqsay, madam aql-aɣ i lmewsem n lḥiǧ, yenna-ak, nekkini i tikkelt tamezwarut ad ḥuǧǧeɣ, walaw sswal-agi balak ad nelḥeq s werbaɛ, as-yesmeḥ, walakin lfayda i win d-yesmeḥsisen akter, win d-iḥuǧǧen aseggas-agi, neɣ ad d-iḥuǧǧ qabel, ncallah taɛala. Yenna-k yebɣa ad yissin akka ḥwayeǧ i d-iṭṭaɛen ar lḥiǧ, acu lfayda n lḥiǧ, acu yessaram umdan i terkent-agi tis xemsa i d-tefreḍ tineslemt, ma d abih ad yissin aṭas n ḥwayeǧ bac ad yesɛu rreɣba mliḥ, ḥetta ma yella iruḥ ar dihina, meḥsub ad yezzi iman-is kra n ṣṣura akkenni n lbaraka, n ṭṭmeɛ yettwabda meqqran, ad yeǧǧen, ad t-yawi yid-s d aɛwin ar dihin, ḥetta ticki ad d-yuɣal akken ar dagi, ad d-yuɣal s udem n lbaraka, s udem yettwaqbal, ad d-yawi i tmuẓiṭ-is akken i qqaren ɣur-neɣ ifellaḥen, ad d-yawi lḥeǧǧ lmebrur-nni, الذي ليس له جزاء إلا الجنة. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah akkagi tadwilt-agi, ncallah ad d-tawi lxir i tmurt, ad d-tawi amek i qqaren rrbeḥ, ad d-tawi lehna, ncallah. U ad ncekker wigad-agi i ɣ-d-iseqsayen, wigad-agi i yettwalin i wakken ad fehmen tacerɛit. Kul, yeɛni, merra ɣef wacu d-nhedder tura akka ass-agi d lweqt n lḥeǧǧ, ama yiwen atan dinna, ama wigad ad d-yasen, ad d-asen mbeɛd, ama wigad d-iḥuǧǧen, wigad yesɛan nniya. Axaṭer lḥeǧǧ-agi, amek i d-tenniḍ, d yiwet terkent, yeɛni d yiwet tgejda seg tgejdayin n ddin lislami. Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi yebɣa ad yessefhem arkan n lislam, yenna-d الشهادتان, yenna-d إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Yenna-d belli lḥeǧǧ-agi d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa igerrzen i d-ifka Rebbi subḥanu i medden merra ay ikecmen di lislam, ay amnen s Rebbi subḥanu. Lḥeǧǧ-agi, lɛulama, d tawba. Ama d-tiniḍ yiwen ilaq tura yexdem kra n sseyyi'at, ilaq ad itub ar Rebbi subḥanu. Amek i d-teldi tiwwura n tawba alamma d yawm lqiyama, Rebbi yefka-yaneɣ-d kra n tegnitin, yeɛni tagnat akkagi telha, i wakken lɛebd ad d-yuɣal ar Rebbi subḥanu. U bac ad nwali lfeḍl, xaṭer amek i qqaren imusnawen, ma yella yiwen yessen lfeḍl n lḥaǧa, azal, ad t-ixdem. Ma yella ur yessin ara azal, ad tafeḍ ur yesɛi ara rreɣba-agi, nniya, i wakken ad iruḥ ad t-yexdem. Am win ur yeẓran ara ɣef iɣir yettuẓam. Ad tafeḍ ur yettuẓam ara, ad d-yas yiwwas ad t-yeǧǧ. Ur yeẓra ara mliḥ lfeḍl i tesɛa tẓallit, yiwwas ad tafeḍ yeǧǧa-tt. Yeɛni daymi ilaq ad nẓer azal n lḥaǧa, i wakken azal i tesɛa Rebbi, azal i tesɛa di ddunit. I wakken ad nẓer azal i yesɛa lḥeǧǧ-agi, ad d-nawi kra n laḥadit n Nnbi ucbiḥ, anda ihḍer-d ɣef lḥeǧǧ-agi. Lḥadit amezwaru iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم deg-s, lḥadit yeɛni d-yewwi Limam Lbuxari, Limam Muslim, i nessen merra, iqqar-d: من حج هذا البيت, win i d-iḥuǧǧen ar uxxam-agi n Rebbi subḥanu, فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. كيوم ولدته أمه. Inak win i iruḥen ad d-iẓur axxam-agi. Axxam-agi, yeɛni ad iruḥ ar Lkaɛba-agi. Iruḥ axxam-agi i yebna Sidna Ibrahim Lxalil. Win ad d-yasen ar dinna, wagi d nniya-ines. I wakken ad iẓẓal di lǧameɛ-agi amezwaru. Wagi d lǧameɛ amezwaru i yellan ɣef lqaɛa di ddunit merra, win d axxam amezwaru. Ma yeẓẓal yiwen yuɣal-d ar Rebbi. Yeɛni, ad s-iḍleb i Rebbi lɣufran. Amkan-nni mačči am imukan nniḍen. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم di ddunit, atan azal amezwaru. Di ddunit, ad imseḥ Rebbi irkelli ddnub-ines. Yakk ayen yeɣleḍ ad t-ikkes. Wagi d azal ameqqran, axaṭer anda yili? Di ddunit. Wagi d laǧer, ulac win yebɣan ad s-imseḥ Rebbi ddnub-ines, axaṭer nni irkelli nesɛa seyyi'at. Yakk neɣleḍ, ulac lɛebd ur iɣelḍen ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: كل بني آدم خطاء. Kul bnadem iɣleḍ. Lḥaǧa amezwaru i d-nnan lɛulama, idan, wagi di ddunit, Ṛebbi ad t-yerr, ama d-tiniḍ, yeɛni d acebḥan. Ad s-ikkes akk ayen yexdem, ayen iɛeddan, ayen yexdem n seyyi'at. Ɣef wacagi, win ma yebɣa ad itub mliḥ, ad iruḥ ɣer lḥeǧ. Akka i s-nini, axaṭer Ṛebbi subḥanu ad s-imḥu yakk ddnub i yexdem, seyyi'at, laxṭa, anda yeɣleḍ, anda yecceḍ, anda ifelṭa, anda yeḍlem, Ṛebbi subḥanu ad s-yeɣfer. Wagi lḥadit amezwaru. Lḥadit wis sin iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. Amek i d-tezwareḍ awal? Tenniḍ-d lḥaǧ lmebrur, d lḥaǧ-agi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, win iruḥen ar dinna, ur yexdim ara ccer, ur d-yenni ara awal, yeɛni iɛewjen, ur d-yessexṣer ara, ur d-yenni ara, yeɛni ur yergim ara, ur yelɛen ara, yenna-d kan awal aẓidan, ur iqebbeḥ ara. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, wagi d lḥaǧ lmebrur. Yenna-d lḥaǧ lmebrur-agi, lǧaza-ines d lǧennet. Irkelli lɛibad merra ẓran ad mmten yiwwas. Ɣef annect-agi ilaq ad ixemmem yiwen ar azekka. Azekka d times neɣ d lǧennet. Akkagi, axaṭer ulac win yeqqimen di ddunit-agi. Ɣef annect-agi Nnbi صلى الله عليه وسلم tura yehder-d anaqal ɣef ddunit. Yenna-d Ṛebbi ad s-imseḥ ddnub. Tura yehder-d di lḥadit-agi ɣef laxert. Yenna-d di laxert ad t-isekcem Ṛebbi ar lǧennet. Yeɛni ma yella yiwen iḥuǧǧ-d s nniya, ur yessexṣer ara, ur yewwi-d, yeɛni lixlaṣ ar Ṛebbi subḥanu, iruḥ kan nniya, mačči ad d-yaɣ isem, mačči yeɛni i wakken medden ad t-issinen, ɣef udem n Ṛebbi subḥanu, i wakken ad itub, amek i d-nenna d ttawba. Wagi, Ṛebbi ad t-isekcem ar lǧennet. Yeɛni ama d-tiniḍ, Ṛebbi, yeɛni yekteb i wakken ad t-isekcem ar lǧennet. Wagi lḥadit wis sin. Lḥadit wis tlata, anda Nnbi صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar? Iqqar-d: ما من يوم أكثر. Yeɛni ulac ass anda Ṛebbi subḥanu يعتق الناس من النار, ittekkes-d imdanen si times. Yeɛni widak ixedmen timeqqranin, tiberkanin. Yenna-d am acu wass? Ass Ɛarafa. Idan Ɛarafa-yagi acu? D lḥeǧ. Lḥeǧ Ɛarafa. Lḥeǧ Ɛarafa. Idan Ṛebbi subḥanu yerra lsas n lḥeǧ-agi asma bedden deg udrar-agi meqqaren Ǧabal Ɛarafa. S yiwet n llebsa, s yiwet. S yiwen n llebsa, yeɛni yiwen d ass lɛali mliḥ, igerrzen, lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yeɛni lɛaṭifa-inek tmal Ṛebbi subḥanu, medden ttrun dinna, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ass-nni i d-ittekkes Ṛebbi yakk imdanen aṭas si times. Idan ad twiḍ azal. Ma tbeddeḍ dinna, atan azal wis tlata. Atan Ṛebbi subḥanu, atan ad k-id-ikkes si times, ma yella aql-ik yewjeb fell-ak times-agi, axaṭer txedmeḍ tiberkanin. Walakin ass-nni, Ṛebbi ad k-id-iwali s tmuɣli n ṛṛeḥma, i wakken ad k-id-ikkes s times. Tagi, wagi wis tlata. Wis ṛebɛa, yiwen asmi t-yesteqsa akkagi, yesteqsa Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef yiwen ay ikecmen ar ddin lislami. Acu s-yenna? Yenna-yas: الإسلام يهدم ما قبله. Ddin lislami, ma d-tkecmeḍ, Ṛebbi akk ayen i txedmeḍ sayyi'at, ad t-yerr d lḥasanat. Walakin mliḥ. Mbeɛd acu d-ikemmel? Ikemmel-d, yenna-yasen: وأن الحج يهدم ما كان قبله. U lḥeǧ lmebrur-agi, lḥeǧ-agi, yeɛni, i d-tewwiḍ s nniya, s lixlaṣ, yeɛni, ad ihdem yakk ayen yellan, ad ihudd sayyi'at, ad t-ihudd, ad uɣal tuli ḥeddit. Ama d-tiniḍ lḥaǧa-agi ihudd, yeɛni ḥaǧa-agi yers ɣef lqaɛa, ur d-iqqim ara deg-s wala cay. Ɣef ayɣer? Axaṭer Ṛebbi subḥanu yemḥa-ten, amek i d-nenna. Idan Nnbi صلى الله عليه وسلم ad d-ittأkkid, ma yella iruḥ yiwen ar lḥeǧ, atan Ṛebbi ad ihudd akk ayen yexdem, yeɛni tiberkanin, ayen yexdem n sayyi'at, ayen yexdem, yeɛni amek i qqaren akkagi, timeqqranin, ayen yeɣleḍ, ayen ifelṭa, Ṛebbi subḥanu ad t-ikkes irkelli, ad sen-t-isemmeḥ, akkagi ad s-yeɛfu Ṛebbi s lḥeǧ-agi. Idan lḥeǧ d wagi d lfayda i gma-tagi nneɣ, neɣ wigi i d-iseqsayen acu lfayda, ɣef ayɣer lɛebd ilaq ad iruḥ ar uxxam n Ṛebbi, i wakken, ncallah, ad s-yeɛfu Ṛebbi, ad itub, u ncallah irkelli Ṛebbi ur yettḥaram ara imdanen inselmen irkelli, i wakken uqbel ad mmten, ad awḍen umkan-agi, i wakken ad d-uɣalen, amek i d-nenna, amzun ass-nni i d-lulen d icebḥanen, bla sayyi'at. Ncallah Ṛebbi yetqebbel irkelli seg-s, ncallah. Ncallah d izedganen am llufan, ad sen-ad-dlalen ass amezwaru i ddnub akked d ssiyat, ncallah. Amin. Sswal-agi amezwaru n weltma-tneɣ Nadia Lbwira i usmekti, sswal i d-iteddun gma-tneɣ Ɛli Ǧahina n Bgayet, yesteqsay, netta yebɣa ad d-iḥuǧ. Anɛam. Walakin yesɛa yiwen ugur akkenni, ur yeḥṣa ara ma yezmer ad d-iḥuǧ, tis-snat ur yezmir ara, xaṭer yettwalas, yesɛa ṭṭlaba. Anɛam. Yuɣ-d kra tkeṛṛust akkenni, yettiḥwiǧ-itt. Akridi-nni, ṭṭlaba-nni d-yewwi akkenni, ur tt-yerra ara akkit, yenna-k tura ma yeǧǧuz, zemreɣ ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ, walaw yettban-iyi belli yezmer ad tt-yerr. Anɛam. Walakin ṭṭlaba-agi ad tt-yerr mɛa lweqt. بارك الله فيك. Arḍal-agi d-yerḍel akka, ṭṭlaba-agi mɛa lweqt ad tt-yerr. Hal iṣeḥḥa-s, yettwaqbel ad iruḥ ad d-iḥuǧ qbel ad ikemmel travail-agi? بارك الله فيك الحاج. Wagi d aseqsi icudden ar wagi iɛeddan, walakin wagi d lfiqh, yeɛni d tamusni, bac ad iẓer yiwen hal tara, yeɛni ilaq, yezmer ad d-iḥuǧ neɣ ala. Tamezwarut, neẓra belli lḥeǧǧ, ɣef acu i t-id-iwjeb Rebbi? Ɣef ineslem. Ilaq yiwen ad yili d ineslem. Ilaq ad yili yewweḍ ar ssin n lbuluɣ. Ilaq ad yili, yeɛni, ama d-tiniḍ 16, 15, 17, yeɛni yezmer iman-is, tanefsit-is, mes'ul ɣef iman-is, yettwakellef s Sidi Rebbi subḥanu, amek yettwakellef, yeɛni ad iẓẓal, ad yuẓam, i yettwakellef i wakken ad iḥuǧ. Wagi wis sin. Wis tlata, ad yili yesɛa leɛqel, yeɛni ur yettili ara d lɛebd, yeɛni yerfed fell-as Rebbi tteklif, axaṭer-nni iruḥ leɛqel-is. Win iruḥen leɛqel-is, ur yewjeb ara Rebbi i wakken ad iḥuǧ. Wis rebɛa, kadalik ad ikcem deg useqsi-agi muqan lmustaṭiɛ, d win izemren. Listiṭaɛa d win yesɛan, yeɛni, tazmert. Tazmert-agi deg wacu-tt? Ad tekcem di ṣṣeḥḥa-ines. Ilaq ad yili ṣṣeḥḥa, xaṭer ma yella yehlek, Rebbi ur t-ikellef ara. Ilaq ad yili ṣṣeḥḥa. Am win i wakken ad yuẓam, ilaq ad yili ṣṣeḥḥa. Lḥeǧǧ, kif kif, ilaq ad yili yesɛa tazmert. Tis snat, ilaq ad yesɛu kadalik listiṭaɛa lmaliya, idrimen s wacu ay iruḥ. Acu idrimen ad d-yeǧǧ i twacult-ines, ilaq ad yili yesɛa idrimen. Rnu-d imusnawen, ilaq ad yili abrid, amek i qqaren akkagi, yella deg-s l'amn, ulac deg-s lxuf, ulac, yeɛni, win yezmer ad iɛtadi fell-ak, akken neqqar imezwura, iberdan d laman. Iberdan d laman, بارك الله فيك الحاج. Zik rnun ula d ṛṛaḥila, ṛṛaḥila ɣef wacu yerkeb, axaṭer-nni yezmer ad yili yebɛed. Tura, wagi yekcem deg idrimen, axaṭer tura ad t-yawi d l'avion ad t-yawin, neɣ, yeɛni, lwasila-agi, lmuhim, wagi ad d-yuɣal ar idrimen. Listiṭaɛa-agi d wagi ay yekcem aseqsi n wagi, gma-tneɣ-agi, axaṭer yenna-d atan yuɣ-d lḥaǧa, wagi yuɣ-itt-id bi teqsiṭ, amek i d-nniɣ, madam yettxelliṣ-itt cwiya, cwiya, cwiya. Idan mazal-itt lbank-agi neɣ anda i d-yuɣ taɣawsa-agi, tettalas-as. Imusnawen acu d-qqaren? Qqaren-d ma yella atan yettxelliṣ, ulac yeɛni lickal, kul ccher yettxelliṣ, u yezmer ad iruḥ, yesɛa idrimen s wacu iruḥ, ad iruḥ, ulac lmuckil deg-s. Ma yella ad iruḥ ɛla ḥisab idrimen-agi ula i ten-yefk, ad yuɣal ad s-d-fken, amek i qqaren akkagi tura, lxeṭṭiyya, ad s-inin atan ur txellṣeḍ ara, ad ten-id-ikkes seg idrimen yettwalas, wagi qqaren-d lɛulama, ur d-ittekkes ara idrimen-is s wacu yettalas. Ama d lbank, ama d lɛibad i k-yettalasen. Ilaq ad tebduḍ s ukridi, ilaq ad terreḍ akridi-agi, ayen ak-d-yugrin, ma yella yezmer ad iruḥ, ad iruḥ s wayen yesɛa netta, axaṭer tazmert i yesɛa, mačči d arḍel ad d-yerḍel, neɣ medden ad s-ttalasen, neɣ lbank ur t-ixelleṣ ara. Ma yella tani lɛeqd-agi, mara, ma s-inin ruḥ ad truḥeḍ, maɛlic, aggur-agi ur ttxelliṣ ara, aggur nniḍen, xelleṣ-iten, akka xeddmen akka, ad iruḥ ad yemsefham akked-sen, maɛlic. Wagi ad yuɣal d littifaq gar-as akked anda i d-yuɣ taɣawsa-agi. Ma yella msefham akked-sen, ad iɛexxer cwiya ṭṭlaba-agi, maɛlic, yezmer ad iruḥ. Mbeɛd ad tt-yefk, mbeɛd, xas akken yestaxir. Ma yella nnan-as ala, ilaq ad tweffiḍ, akkagi, tefkiḍ lɛahd, kul aggur, ilaq ad tefkiḍ 3, 4, 5 imelyunen, neɣ 6, ilaq ad ten-tefkiḍ, ilaq ad ten-yefk. Yeɛni dduyun-agi zwaren lḥeǧǧ-agi. Ad iruḥ s wayen yugran, s wayen yesɛa, mačči s wayen sɛan medden, neɣ s idrimen nniḍen, axaṭer Rebbi ur ikellef ara wanect-agi. Nenna-d listiṭaɛa, u lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم iban deg wanect-agi. لمن استطاع إليه سبيلا. Yeɛni, yefra-tt-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak win yesɛan tazmert, amek i d-nenna, ama di, yeɛni, lǧetta-ines, ama di ṣṣeḥḥa-ines, ama deg idrimen-ines, ilaq ad yili yesɛa listiṭaɛa-agi. Akka, yeɛni, i d-nenna. Yella kra n swakin i tɛedder dagi. Anɛam. Yesteqsa-d yiwen gma-tneɣ, yenna-k lweqt-nni ad ners akken i lfuḍat-nni, lweqt-nni n liḥram. Anɛam. Awan ticki nekcem s lɛumra. Neɣ ussan-nni ad nruḥ ad nteddu akken ar Tterwiya neɣ ar Ɛarafa, nettrusu liḥram-nneɣ. Anɛam. Yenna-k llant leḥwayeǧ ilaq ad tent-nexdem di teswiɛt-nni, aṭas n tɣawsiwin, anɛam, ad iḥader iman-is, mačči ad yessexṣer lḥiǧ-is, walakin ilaq mbeɛd, ilaq ad iṣeddeq bac ad ijber ayenni. Anɛam. Yenna-k hal iǧuz, ma yettwaqbel ad xedmeɣ wagi yettekksen akka rriḥa, un déodorant. Un déodorant. Meɛnaha, deg-s tella l'odeur-nni, anɛam, ḥaǧa, leɛṭer i d-iṭṭɛen, leɛṭer. Hal yezmer ad yexdem ayagi-nni? Win-ak mada bik ad tesmem kan akka s temɣawla, ayen ilaq ad yexdem lḥaǧ, lweqt-nni, ay ers snat lfuḍat-nni. Naɛam. بارك الله فيك. Ma yers, win qqaren-as liḥram, bac ad nissin, yeɛni, liḥram akkagi, akka, بارك الله فيك a lḥaǧ. Wagi kif kif, lḥeǧǧ ilaq yiwen yessexṣar ara lḥeǧǧ-ines. Aṭas n lumur ilaq ad ten-yexdem, rrawayeḥ-agi kulli ur ten-ixeddem ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, ilaq ad yeqqim kan akkenni, ur yessexdam ara rrawayeḥ-agi, ur yettarra ara, i wakken ur yessexṣar ara lḥeǧǧ-ines. Aṭas n lumur nniḍen, yeɛni, yellan di lḥeǧǧ, yeɛni, rubbama wigad yettruḥun ar lḥeǧǧ ssnen-ten, ilaq ara, yeɛni, ad yekkes cceɛr-is. Ur ilaq ara, yeɛni, ad iffer aqerruy-is, ur ilaq ara kadalika, yeɛni, laḍafir-ines, yeɛni, ccaren-is ur ten-ittekkes ara. Ama yerreẓ kan cwiya, kan d lɛulama, maɛlic, imusnawen, yeɛni, yerreẓ-d, yeɛni, yekkes-d, winna maɛlic, walakin ur ten-ittekkes ara, ur d-ittawi ara ad ten-ikkes. Yeɛni, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ilaq ad ikemmez mliḥ, d ama yessirid idammen. Idammen, akkagi. Ad ixbec iman-is. Ad ixbec iman-is, neṣṣa. Akum azekka xfifen, maɛlic. Maɛlic, akka wigi. Ma yuɣal d axbac, d ayen nniḍen. Akka, swaswa, ilaq ad yers lḥaǧa ixaḍen, yeɛni ixaḍen, ama d isebbaḍen, ama d iserwalen, ama ad yers kan ayen i d-nniɣ, lfuḍat-nni kan i d-nniɣ. Ilaq ad isbur aqerruy-is tani. Akka, nenna-t-id, ilaq ad iffer aqerruy-is, akka, ilaq ad t-yeǧǧ akkenni. Ilaq ad isbur ḥetta deg yiḍ, ticki iɛedda yeṭṭes. Akka i d-qqaren. Aṭas n yettwaliden ur ḥṣan ara, msakit, Allah ɣaleb, u ncallah Rebbi ad asen-yeɛfu. Deg yiḍ, ticki iruḥ kan ad d-yaɣ luḍu deg yiḍ, Ɛarafat, nenna, ad tafeḍ yesbur aqerruy-is, tikwal isemmeḍ lḥal, dinna. Neṣṣeḥ, isemmeḍ. Ayagi ur ilaq ara. Ur ilaq ara, neṣṣeḥ. Ma yexdem d yiwen, ncallah. Neṣṣeḥ, wigad-agi, u yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yesteɛlim akkagi ṣṣaḥaba, yeqqar-as-d yiwen lḥadit d-yewwi Limam Lbuxari, Limam Muslim, yeqqar-d: لا يلبس المحرم القميص. Yeɛni lḥaǧa ixaḍen. Yenna-k wala leɛmama, taɛmamt-nni ttarran sufella uqerru, wala lburnus. Yenna-k wala leḥwayeǧ tura, tiɣawsiwin xeddmen-tent. Tura, am lmeḍlla-nni, am lmeḍlla, am uparasol-nni xeddmen akkenni, neɣ, amek i s-qqaren akkenni, ssaɛa, neɣ ayen ixeddmen akken lḥeǧǧaǧ bac ad d-ibin numéro-nsen, tameqyast-nni sen-xeddmen akkenni. Wagi maɛlic, wagi. Neɣ taɣeggaḍt-nni, anda yeǧǧ leḥwal-is. Leḥwayej, idrimen-is. Neɣ, amek i s-qqaren, amessak-nni, yeṭṭef s lqecc-is. Wagagi ilaqen, wagagi. Dagi leḥwayeǧ wagagi ilaqen. Xaṭer-nni lislam ddin yusr tani. Ilaq ad nḥerreǧ ɣef medden, alamma rubbama yeɣli-yas lqecc-is, neɣ ulac anda yerka. Wagagi, yeɛni, maɛlic, wagagi, yeɛni, atan ǧewzen-ten lɛulama. Ma wagagi, aseqsi-nsen, xaṭer netta d rrawa'iḥ-agi irkelli, wagagi, atan banen. Bṣaḥ yezmer ad yessired s uṣabun n Marseille, akken i qqaren. Ṣabun, tura. Ṣabun-agi ur sɛan ara rriḥa. Ur sɛan ara rriḥa. Ɛla kulli ḥal, lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d rriḥa ɣef acu d-yehder xaṣṣatan. D rriḥa. Yella, yeɛni, yettnuz ṣṣabun-agi ur sɛan ara rriḥa, yella, yella. Winna maɛlic, winna maɛlic. Ama rriḥa, yeɛni, wagi ttafqen fell-as imusnawen, ula Swal wis rebɛa n gma-tneɣ Ɛmer, dagi Tizi Uzzu, akken swal-agi, swal s wazal-is, uguren am wigi ṭṭuqqten taggara-agi, tmurt-agi-nneɣ, iḥekku-d, iḥka-d, yenna-k, baba ifreq ttrika-ines. Ifreq-itt, wa yefka-yas, wa ur s-yefki ara. Nezmer ad nefhem sswal-ines, yefka i teqcict, ur yefki ara i uqcic. Ifreq-asen, wayagi-nni, umbeɛd isbedd lxilaf d ameqqran, iniɣ d ameqqran, ccwal d ameqqran, umbeɛd tessaweḍ, llan widak uɣen ur ttlaɛin ḥetta baba-tsen-agi, ur ttlaɛin ḥetta aytmaten-nsen. Yenna-k acu tura, acu teqqar ccerɛit i ssebba n wayagi, deg wayen yexdem baba, deg wayen ixeddem netta, neɣ xedmen aytma-ines, ur heddren d waytma-tsen, gedren baba-tsen, kecmen silet ṛṛaḥim, gezren aẓar-nsen, yerna rnu ɛṣan lwaldin-nsen, afajal ssebba-agi. Mada bina, gma-tneɣ Ɛmer i Tizi Uzzu, iseqsa-d, cukkteɣ yeḍra-yas wayagi deg uxxam, i netta neɣ widak i s-iqerben, mada bih tafat tacerɛit ad tefrez lumuṛ bac ad d-tuɣal lehna-nni, ad tuɣal tasa ar wi turew. بارك الله فيك الحاج. Tagi d tamsalt n ṣṣeḥ, ukan ad tt-nwali akkagi s tmuɣli tcerɛit, acu ad d-nini? Ad d-nini ddunit s lekmal-is, igenwan d lqaɛa, Ṛebbi ixleq-iten-id s lɛedl. S lɛedl i ten-id-ixleq, yeɛni yerra lɛedl, amek iqqar akkagi, di kulci. Di kul, ula di umuṛ imecṭaḥ, yenna-d ilaq ad yili lɛedl. Lɛedl-agi d lsas, amek i qqaren lɛulama, d lsas n tmurt, d lsas, yeɛni, n kulci. Armi Ṛebbi, mi ad ihder ɣef lɛedl, ur d-ihder ara gar ineslem akked mačči d ineslem. Ihder-d: إن الله يأمر بالعدل. Ṛebbi ad d-iqqar xdem lɛedl. Lɛedl, yeɛni, yebɣa ad d-yini, lɛedl-agi, taggara ma d dderya, ad nhedder ɣef lɛedl. Lɛebd ad yemmet ass-agi. Azekka ad d-yeǧǧ lmacakil, ad d-yeǧǧ uguren imeqqranen i twacult-is. Ad d-yeǧǧ atmaten ur heddren ara, ad d-yeǧǧ dderya-ines, yeɛni, ttwaferqen. Aṭas i nessen akka. Aya ur ihedder ara akkenni iseggasen. Ɣef ayɣer? Axaṭer ababat yefka i wa, ur yefki ara i wa. Yefka i ta, yeǧǧa wa. Iḥerrem. Wagi, ula d nekkni neqqar iḥerrem-it. Ala Ṛebbi i yettḥerrimen. Ṛebbi kan, mačči d keččini i iḥerrmen. Idrimen-agi d idrimen n Ṛebbi subḥanu. Ɣef annect-agi, tamezwarut, Ṛebbi yamer, yewjeb-d i wakken ad nexdem lɛadl di kulci. إن الله يأمر بالعدل. Yeqqar-d di yiwet n laya nniḍen: ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Iqqar-d balak ad yili cwiya tesɛiḍ lɣiḍ akka neɣ yiwen tkerheḍ, mbeɛd ur txeddmeḍ ara leɛdel. Iqqar-d balak ut Rebbi subḥanu, اعدلوا, ula ma yella tkerheḍ lɛebd-agi. Ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-is, efk-as lḥeqq-is. Dderya-inek merra kif kif-iten, ama d aqcic ama d taqcict. Lḥadit ulac wi t-issinen ara. Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi d-yusa, yenna yefka yiwen mmi-s, yefka i wayeḍ. Acu s-yenna uṣaḥabi-nni? Ini-as, tesɛiḍ dderya nniḍen? Ini-as, ih, sɛiɣ. Ini-asen, ihi. Ini-as, اتقوا الله, ugadet Rebbi. واعدلوا بين أولادكم. Xedmet leɛdel gar dderya-nwen. Ma tefkiḍ-as i wa, ad s-tefkeḍ i ta. Qqaren-d imusnawen, ababat uqbel ad yemmet, ma yebɣa ad ifreq ayen yesɛa, ilaq ad t-ifreq amek i d-yenna ccṛeɛ n Rebbi subḥanu. Ur t-ittefraq ara amek yebɣa netta, ad itbeɛ lhawa-ines. Wagi iḥemmel-it, wagi ur t-iḥemmel ara, wagi ixdem-as lxir, wagi ur s-ixdim ara. Ad t-ifreq amek yebɣa Rebbi subḥanu. Wacu ad d-neswehri awal, rubbama, ma yella yemmut ababat-agi, ilaq atmaten-is, ma wwin lḥeqq-is, ad t-rren i gma-s-nsen, i wakken ad d-tuɣal tagmat. Ur ilaq ara ad awin leḥram. Axaṭer ma wwin leḥram, nutni ẓran, ula d nutni ad awin ddnub. Baba-tsen iruḥ, yewwi ddnub, u netta ad yawi ddnub. Ɣef annect-agi, yettawi-d aṭas iguren, atan tenniḍ-d kra n lumuṛ, anda tettwafreq twacult, anda, yeɛni, dderya uɣalen ur ttaɣen ara awal i baba-tsen, i yemma-tsen, anda gar-asen kul yiwen ay ijebbed deg umkan-is, ababat-agi ilaq ad s-nini amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ, اتق الله واعدل بين أولادك. Ur d-yettaǧǧa ara ccwal deffir-is. Ur ilaq ad d-teǧǧeḍ, axaṭer kečč ad temmteḍ. Kečč ad temmteḍ ad truḥeḍ. Ad d-teǧǧeḍ, yeɛni, ugur ameqqraḥan i dderya-inek. Anwa i yebɣan akka ad d-yeǧǧ dderya-ines di lmacakil? Ulac. Win iḥemmlen dderya-ines, ilaq ad sen-id-yawi, ad iwali acu xuṣṣen. Ad sen-yini keččini ma yella wwiɣ-ak, wali amek ad gma-s ad s-yini ur yi-d-ttak ara a baba. Efk-asen akk kif kif, neɣ ur yi-d-ttak ara. Akkagi wakken ad tili tagmat gar dderya. Wa ad yili ṭṭaɛa n lwaldin. I wakken lwaldin, amekkan-nsen azekka ad d-ǧǧen ṛṛeḥma, u dderya-nsen ad sen-dɛun s ṛṛeḥma, amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad sen-qqaren, a Ṛebbi ṛḥem lwaldin-nneɣ, a Ṛebbi semmeḥ-asen ma yella ccḍen. Akkagi wakken ad temlil, amek i d-tenniḍ, iḍ tasa d way turew. Akkagi ad d-nini, akkagi ad d-nweǧǧeh d awelleh, yeɛni d nnaṣa'iḥ, ncallah, i yakk ibabaten, i wakken ur xeddmen ara meḥyaf gar dderya-nsen, u ad sen-nedɛu Ṛebbi s lhidaya, i wakken Ṛebbi ad d-ihdu ulawen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Sswal aneggaru, kan akka semmeɣ ula d gma-tneɣ Ṭaher i Lmarikan. Ad s-nessiweḍ sslam, u ncallah leɛnaya-agi d ayen aɣ-yeǧǧen ad nwet aqeddim iǧehden ar zdat bac daymen, ncallah, deg ubrid n tussna. Yesteqsay-d ɣef acu teqqar tcerɛit deg win yettlusun llebsa tikwal tɛedda ar ugerzi n wemdan, meɛna ddaw lkaɛbayn, axaṭer i lɣerba i yella tura, wagi yesteqsay-d di Lmarikan i d-yesteqsay, mačči d atan di tmura, ḥedd tmura n yinselmen, ala balak ṛṛay nniḍen, mi wagi atan yesteqsay-d, yerna iban belli yesɛa nniya-agi, lekber-agi neɣ ḥaǧa, ay yeǧǧen belli ccṛeɛ ad d-yini ṛṛay nniḍen. Tagi, a lḥaǧ, atan kan ad nuɣal ar aṭas imusnawen, acu d-qqaren, qqaren-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi d-yusa, iḥemmel ttawaḍuɛ. Asmi d-ihder ɣef llebsa, ay ihder ɣef ttawaḍuɛ. Ur ihder ara ɣef llebsa kan llebsa, axaṭer yenna-d win yersen llebsa n ccuhra, atan wagi ur ikeččem ara ar lǧennet. Ad ig Ṛebbi, maca ad ig Ṛebbi sufella ugerzi-is. Ddaw ugerzi neɣ sufella, yenna-d wagi, من جر ثوبه خيلاء. Xuyala, lmeɛna-ines, ay yettkebbir ɣef medden, ad yettɛeddi ur ten-yettwali ara, ur yettsellim ara fell-asen, d wa i d lmeɛna n laḥadit. Aṭas n laḥadit n Nnbi, ɛeddan 40 n laḥadit, ḥawali 40 ḥadit. Kwan t-id-tjemɛeḍ, ad d-tafeḍ Limam Nnawawi yenna-d belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yebɣa ad d-yini xuyala, win yettzuxxun, yeskerkir icufaḍ-ines, neɣ yeskerkir aqendur-is, ay yettzuxxu, ur yettwali ara medden, wagi Ṛebbi ur yettwali ara ar ɣur-s yawm lqiyama, Ṛebbi ad t-yessekcem ar times. Ama win yeɛni iɛedda akkagi, Limam Nnawawi wagi d awal-ines, iqqar-d wagi ur yesɛi ara ddnub, wagi mačči d leḥram i yexdem, axaṭer-nni ur yesɛi ara nniya n ttakabbur-agi, lkebr-agi ur yesɛi ara ɣef yimdanen, iɛedda-d, iɛedda s wadda, yenna-d ur yesɛa, ulac acu yesɛa, axaṭer Nnbi ucbiḥ iɛekd-d, yenna-d imma xuyala, imma baṭaran, yeɛni ttakabbur-agi i d leḥram, mačči d llebsa i yelsa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebderreḥman, ɣef wayen i ɣ-tesleḥqeḍ ass-agi, yerna d ayen imeɛnen, yeṭṭɛedda lḥiǧ, yeṭṭɛedda tilufa n wemdanen. Ad nemlil i nnuba i d-iteddun, Qbel ad nsali nnuba daymen ad neckeṛ aytmaten-nneɣ, u sswalat-nwen, am akken i teḥṣam daymen, à l'adresse-nneɣ, ad ten-id-tceggɛem. U nekkni, ncallah, s udem n tussna, ad nesselḥeq d lmacayix d lasatida-nneɣ, bac ad nefk lewjab, imeɛna n lewjab, ad ken-yenfɛen kunwi, ay nefɛen aytmaten-nneɣ. Ad nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.